Governu no Parlamentu kapasita foin-sa'e sira pratika lian portugés iha ensinu-aprendizajen. Iha kinta ne'e, Parlamentu Nasionál realiza sesaun plenária ba dala haat ba programa Parlamentu Foin-sa'e ho tema Avansu no Dezafiu Lian Portugés ba Ensinu-Aprendizajen iha Timor-Leste. Joven hirak-ne'e reprezenta husi eskola sekundáriu sira iha kada munisípiu, hodi aprezenta dezafiu sira ne'ebé eskola no estudante sira hasoru iha ensinu-aprendizajen, prinsipalmente iha lian portugés. Hafoin abertura, joven hirak-ne'e halo diskusaun iha sala komisaun, hodi aprezenta programa no dezafiu sira ne'ebé iha kada eskola hasoru, hodi rekomenda ba Parlamentu no Governu atu bele solusiona. Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, no Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Terezinha Viegas, destaka importánsia língua portugeza ba foin-sa'e hirak-ne'e, hodi husu ba joven sira atu valoriza língua portugeza, hodi kontribui ba progresu dezenvolvimentu língua refere iha rai-laran, tanba portugés sai nu'udar lian ofisiál iha Timor-Leste dezde independénsia. Ita mós hahú joven sira atu sira bele aprende di'ak liután, i sira rasik labele haree língua portugeza hanesan matéria ida ne'ebé mak aprende de'it iha eskola, maibé sira mós bele uza iha sira-nia moris loroloron, i liuliu ho asesu ba iha AI ne'e, Artificial Intelligence, ne'ebé bele ajuda sira barak se sira hakarak badinas uza internet, uza teknolojia loloos para atu bele reforsa liután sira-nia prosesu de aprendizajen, liuliu ba sira-nia koñesimentu ba língua portugeza, nune'e mós ba matéria sira seluk. Ita Timor-Leste, língua portugeza mak halo diferensa, marka ita-nia diferensa iha ita-nia rejiaun. Liuliu iha ita-nia rejiaun. Iha mundu já fizemos diferensa ho ita-nia ukun-an ida-ne'e. Ne'ebé dala ida tan ha'u husu atu reforsa, kapasita imi-nia an iha loron ba loron iha uzu da língua portuguesa. Se la'ós língua portuguesa, nós não somos mais que atambua. Tá? Ne'ebé língua portuguesa já marcou a nossa diferença aqui na Ásia e também no mundo. Reprezentante joven parlamentár husi Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembru, Viqueque, husu ba Ministériu Edukasaun atu kontinua fó formasaun lian portugés ba manorin-na'in hotu iha territóriu, tanba sira mak sai nu'udar matadalan hodi influensia estudante sira atu ko'alia lian portugés iha prosesu aprendizajen. Ko'alia liu ba proposta ba iha ministériu, atu nune'e haree liu ba iha formasaun kontinuasaun ba profesór sira, liuliu ba iha língua portugés, atu nune'e sira bele hanorin estudante sira ho di'ak, atu nune'e bele timoroan tomak ou estudante sira bele ko'alia lian portugés ho di'ak. I segundu, ba iha rekrutamentu ba iha profesór sira. Rekrutamentu ba profesór sira, liuliu ba iha profesór ne'ebé maka ho ninia estudu ne'ebé maka liuliu ba iha edukasaun lian portugés nian. Ida-ne'e espesialmente ba iha karik atu halo rekrutamentu, rekrutamentu liu ba iha profesór sira ne'ebé espesialidade ba língua portugés. I terseiru nian, ami halo rekomendasaun atu aprezenta ba iha ita-nia ministériu maka halo aumenta língua portugeza ba iha pré-eskolár. Tanba pré-eskolár sira to'o ohin loron sei uza lian materna ou profesór sira ne'ebé mak hanorin uza lian materna hodi hanorin fali ita-nia alin. Tanba liuhusi baze, husi edukasaun ne'ebé mak husi inísiu, mai to'o iha, sa'e to'o iha nivel mais altu, presiza baze ne'ebé mak metin. Atu nune'e ita bele kria edukasaun ne'ebé maka di'ak liután iha futuru. Tuir ajenda, Parlamentu foin-sa'e hirak-ne'e sei kontinua sesaun plenária iha sesta-feira, no totál husi joven hirak-ne'e hamutuk 42. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.